Phai kaham jotono, ang norok bwskango tubui phaikha tini payas somungno, hinkhe ang tabuk le ui thangchino, bai khe chwng payas nogo kothok khe songwi chaiman. Payas songnani bagwi ani puila manwi nango, naidi oro khasa mairung ang sui kaham kai najak, iko mahai bati bai bati kaisa, hinkhe tei narikra kurugwi najak iko. Aboni ulo khe chini, ang payaso chini rinai. Aboni ulo ani oro tongo kachu badam, tongo kismis, aboni ulo hinkhe tejpata bo rinai ang ani payaso. Hinkhe naidi ani dudh, ang kisa sakangni bosai tonkha, hinkhe tabuk dudh kutukha ani, dudh kutukha hinkhe ang rikha ani oro naidi tejpata. Tejpata laini laitham ri rikha. Tejpata ri paimani ulo hinkhe no iro ang ani khasa mairung sujakno rikha, no naidi ang riwi tongo. Ani khasa mairung mo nokni khasa mairung bahai motom belai. Hinkhe ang tabuk no kaham khe koli rinai kisa. Hinkhe ang tabuk hor kisa bari risinai, ani hor lem tongmani. Ta mairung rikha hinkhe ba hor kisa bari rinai, bora ang tabuk kutuk rinai kaham kai. Hinkhe naidi tabuk naidi ani dudh teibo kaham khe kutugwi phaikha mairung ri paimani ulo hinkhe no. Hinkhe ang tabuk iro kisa rinai, payas phano kisa ang som rinai iro. Som rikhai sini kaham khe kiyogo mairung rok. Naidi ko. Ani iro 1.5 liter dudh, 1.5 liter dudh o hinkhe ang 200 gram mairung rikha krai. Belai kaham wngsugo payas ba. Dudh kusu kwbang nango. Aboni oro hinkhe naidi ang tabuk chini khichoni tongo iro. Chini jani ja kwtwi chamani ojonwi chini. Ang khe kisa kwtwi chao hinkhe ba chini kisa kwbang khai rikha kusu. Bati kaisa hai chini ba ani 100-150 gram hai chini rikha iro. Hinkhe ang tabuk imno kaham khe koloi tongo naidi norok. Hinkhe naidi tabuk ani mairung kiyogwi phaikha, naidi iko kiyokha tabuk. Kiyokha hinkhe ang tabuk ani narikra kurukjakno risinai. Hinkhe yak bai sebui naikha ani mairung kiyokha. Hinkhe ang tabuk ani narikra kurukjak tabuk rinai ro nai tongdi norok. Narikra rikha hinkhe payaso belai no gono wngwi thogo. Kaham flavor scent motom wngo. Naidi he narikra kurugwi ri rikha. Hinkhe ang tabuk imno narikra rok rimani ba, hinkhe ang tabuk teisa bono kaham khe kutuk rinai. Kutuk rima ulo hinkhe si khichonnai ani teibo tongkho manwi khichonnani ro. Hinkhe ang tabuk kisa hor bari ri rikha. Hinkhe naidi tabuk ani narikra rimani ani payas gono wngwi belai naithok wngwi phaikha. Ang taste bo khai naikha naidi. Belai chini rok nangwi joto ojon hinkhe ang tabuk khichonnai ro ani kismis bai kachu badam khichonwi risinai ang. Hinkhe kismis bai kachu badam rinai kisa kutuk kha hinkhe no ang karwi kholobwi tonnai. Kisa ni ulo hinkhe chwng mo chana khe chai mankha. Hinkhe naidi tabuk ani mo joto tiyar wngma khe chwng ta chana hinkhe chai mankha. Hinkhe norok ani e payas songmano kebo naithokjagwi tongkha hinkhe norok like khaidi, kwbang kwbang khai norok share khailaidi norok bayap rok bai. Tei subscribe khaina ta pokdi norok ani channel kebo kwtal wngwi tongkha hinkhe tei bell icon o semna rwbo ta pokdi. Hinkhe norok bwskango teisa hai kwtal video twi phaiphinai.